Ça bacouette. Ah, ça bacouette. Ça quoi? Bah, ça bavarde, quoi. Ça bacouette. Ça bacouette. Pour beaucoup de Parisiens, la côte normande est un lieu de villégiature, un havre de paix, parfois situé face à la ville du Havre. Savent-ils que Havre est un mot d'origine normande? Selon les dictionnaires actuels, le mot Havre est emprunté au moyen néerlandais, la langue parlée dans les Pays-Bas et le nord de la Belgique entre 1150 et 1500. C'est oublier un peu vite plusieurs faits. Havre est présent dans la langue française depuis la première moitié du XIIe siècle, sous la forme Haven dans l'Estuaire des Anglais de Geoffrey Guémard, sous la forme Hafn dans les Laits de Marie de France, sous la forme Havre dans la Chronique des Ducs de Normandie de Benoît et sous la forme Havn dans le Proteselaus de Hugh de Rotland. Tous ces auteurs sont anglo-normands. Par ailleurs, si le moyen néerlandais a pu influencer la langue française, c'est surtout à partir du XIVe siècle, lorsque les marins néerlandais ont commencé à être influents dans le commerce international. Il est donc beaucoup plus vraisemblable que le nom Havre, sous les différentes formes attestées, soit issu du scandinave Höfn ou Hafn, port de mer naturel. Il a intégré le vocabulaire du normand médiéval, au sens de port naturel ou artificiel, situé le plus souvent à l'embouchure d'un fleuve, puis a enrichi celui du français standard. Dès le XIIe siècle, il désigne un refuge sûr, d'où le sens figuré d'abri, de refuge, apparu vers 1420. En 1517, le roi de France, François Ier, fonde dans un endroit sûr, à l'embouchure de la Seine, un nouveau port, alors que celui de Harfleur s'ensable. Ce sera le Havre de Grâce, aujourd'hui simplement Le Havre. Il existe une ville appelée Havre de Grace, aux États-Unis, dans le Maryland. Elle aurait été baptisée ainsi par Lafayette, parce que le site lui rappelait le port normand. Une autre ville, nommée Havre, est située dans le Montana. Alors, tu que vous en dites?